Jai Hemoti Baba Rama. Baba Rama. Perfect quality. Perfect quality. ASA long live. ASA long live. Khumpon pensi Karbi Rong Asar Amei Kra atum chepahemphupon pensi labangso kengkam chejorlo, kechengsi angbeng Karbi Lo Charli Asong pini sangchompho dokok ajok penan Karbi akhei aphanta katikuk dokoklo. Karbi akhei atum kodak-an ma kachesong labangso kelengdam ning putame lengdam un-edet ta theklo. Laso ajok Kra atum pen jasemet pet kamatha keme ajok pini ilitum aphan nangpangrumlo. Eklai vet do nangpo pulo. Si jasemet pet mo penta president bangkethom bangphli neliphrang ta anuttin tame lamthe chepaklanglo je neli kethekdam long ateng pulotangte anuttin ta kachingrumji aphan bang aning hanghedet pusonsi theklong. KSA kachingrumji pu abangke aphong aphong pen nelitum Kro sar pen sitame ningjelo, 2010 aningkan sitame chingrumji pusitame GGKSA pen ta pangrumlo. Halaso UPDS, KNLF tho lapen ke kaprek kaprek Diphu Government College a students atum pen pusitame kepangrumji aphan bor-ilo. Sitame chingrum un-edet titi. Kejutsi 2016 aningkan pusitame KSA kechingrum hala KASA Stadium along pusitame ladak ta kachingrum isi kachingrum dolo haladak ta. Halaso kachingrum abangke ningkan isi ta lasting ne lasting tene. Halaso halata political ajoine si hala abang ta aphi abangke ASDC pen CPI-ML halaso la HSDC pen HSDP pu la chingrumlo. Nangtum KSA ta pu chingrum nangpo pu chingrumlo. HSDP pen HSDC chekaklo, nangtum political party atum chekak tanglo, nangtum KSA atum ta chekak nangpo pu chibung rep rep lilo, chekak kak lilo. Lasi phurkimo ke ahok kenangsot binong tema. Kachinine kenangsot binong. Phurkimo ke phurlo pulotangte hodak. Ahok pen alam ke, amut pi alam ke hodak. Sitame pini jongsi chingrumji pulotangte ilitum personally Inglongpho KSA chokche, nangtum Inglongpho KSA nangtum 1985 aningkan already nangtum ke dissolve lo. Lasi pini arni abangke lam klanglo. Pulotangte Inglongpho KSA atum aphan isi lam se, for example, itum jongsi nangtum KSA kalilo puta latum already pini ta latum ta existing, latum ta KSA president secretary dobom, office dobom, pini itum chokche puta alangtum ta personally klembom mati. Lason thakthaksi Thomson Rongpi aphan ta chukedamtang het lahan ta KSA pen expel. Pi apotlo expel ke, alangliphan akoi kevan ke Facebook along itum theklong le, je kedamtang apor Dima Hasao Council election along alanglitum openly BJP in favor of BJP a candidate aphan a campaign pidun pu alam si alangphan expel lo KSA pen. Lasi XYZ alam abangke chipu nangnelo, non abangke chingrumji pulotangte isivet atovar. Nelitum ke chingrumji pulotangte pini sitame chingrum nang. Sita nanglitum pini isi alam Sumit akehai atum, alanglitum pini arni sitame CPI-ML pen labangso kacherap ta dokok. Lapen ke Jenson Timung akehai atum pusitame arnivang si ASDC pen tutu tata. Lason thakthaksi Thomson Rongpi pusitame arnivang si CM akehai pen jo patap alanglitum ta tutu tata. Pulotangte ilitum pini ladak ilitum chingrumdetpo. Pulotangte penap ASDC amaiphu Chandrakanta Terang akehai kroi ma? Komarli atum also KSA dodun nangnelo, hala kedamtang 2017 ahut CPI-ML a KSA pen ASDC KSA atum aphan nangchibung phit. Lason nangcheplangtedetji ma? La chiksak hai pulotangte pini ladak nangtum assurance pinon. Thomson Rongpi ta BJP party along mate CM akhai along ta dundelo. Lapen ke Sumi Timung akhai atum ta CPIML pen labangso kachelang king abang netum ta chelanglelo punon. Lapen ke Timung Sangho akhai atum pusitame, Jameson Timung akhai atum pusitame ASDC pen abang ke chelanglelo. Mate itum KSA pulo tangte isi independent isi without political interference labangso KSA part jabi pulo tangte nangtum pini responsible ta assurance chipi pulo tangte netum pini amat tame netum ke non ta chekroilo chok. Sita chekroi ning. Pini arni nelitum APHLC meeting along nokha dunde isi alam. Isi alam. Amo pen neli Facebook along pusitame theklonglo he. Je Samson Teron ke akehai ke pini labangso KSA kachingrumji amei along vang haihedet. Jongsi Samson Teron KSA jongsi kachingrum aning hanghe pulo tangte pini ladak nelitum pensi pudakji. Neli as a vice president, general secretary do, nelitum along assistant secretary dolang, office secretary dolang, nelitum 100% central committee dak nang arjadun throk do. Jongsi chekroikre pulo tangte Samson Teron aphan pusitame KSA pen nelitum ta disband der nangchokpo. Chekroikre pulo tangte. Lasi chingrumji pulo tangte pini ladak non pini amat nelitum assurance pinon, la chonalo neli lamthe pading-elo, athema history jongsi phurlo pulo tangte hangnume XYZ pensi kevang, neke WBC pensi kevang, laso alam abang ke jong kachingrum apor abang ke lake not appropriate time. History e kachini kenangsot he, sitame jongsi dak jongsi itum history apply chore pulo tangte lake kachingrumji abang ke lake nohok ta tovar lengli. Lasi neli lamthe pathek pensi lam pani tong tong. Kardom.